Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам куллен ҫӗнелсе аталанса пырать. Тӗллевсене пурнӑҫлама вӗсене обществӑлла канаш йӗркелени пулӑшать. Унӑн хастарӗсем тӑрӑшнипе ял кӑҫал республика программине хутшӑннӑ грант тивӗҫнӗ. Укҫапа Вахитов урамӗнче ҫула юсама пуҫланӑ. Пысӑк ҫырма вырӑнӗнче кӗҫех асфальт пулӗ. Строительсем ӗҫе юр лариччен вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Малтан Шӑнкӑртамӑн пӗр вӗҫӗнчен теприне ҫитме ялта пурӑнакансен тӑватӑ ҫухрӑм ҫаврӑнма тивнӗ. Ку объект пирӗн ӗҫленет республиканский программа инициативный бюджетирование декеннипе эпир грант выляса илтӗмӗр. Объектӗн хакӗ тӑваттӑ миллион та виҫҫӗр вӑтӑр ҫиччӗ пин. Объектне ӗҫлеме пуҫларӑмӑр пиллӗкмӗш сентябрьте. Вӑтӑр пӗрремӗш ноябре вун ҫиччӗмӗш ҫулта эпир ку объекта сдавать тумалла. Элех кунта пирӗн ишӗлнӗ плотина пурччӗ. Колхоз вӑхӑтӗнче утмӑл ҫулта тунӑ, хусӑм тунӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа водопропускной трубасен таянса кайса пирӗн ку ҫул ишӗлме пуҫланӑччӗ. Ку программӑна финансировать тӑвать республика 60%, 40% пирӗн ял поселени бюджетӗнчен пырать. Ял поселени бюджетӗнчен те пирӗн калапӑр юридический лица декеннисем пур, фермерский хозяйствӑн хӑйсен пайне кӗртрӗҫ 550 пин суммипе. Тата 250 пин эпир халӑхран пуҫтартӑмӑр. Ку пирӗн Шӑнкӑртам мӗнпе шутласан 750 тенке каждый семьерен тухать. Халӑх пуҫарӑвӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшакан республика программипе ҫулсене, шыв башнисене, ҫутӑ юписене, клубсене е шкулсене юсама пулать. Чи кирли, ҫынсен проект хатӗрлемелле. Халӑх пуҫарулӑхӗпе пуҫланса кайнӑ проектсенчен те инициативный бюджетировани те пӗр пӗрремӗш ҫул хутшӑнчӗ Саккунватӑ ял тӑрӑхӗ. Тепӗр ҫул ҫак программӑра программӑна хутшӑнас тесен кӑҫал ҫулталӑк вӗҫне тӗлне ҫӗнӗрен конкурс ирттеретпӗр. Ҫавӑнпа пурне те ыйтса калас килет, ял тӑрӑх пуҫлӑхӗсене, район пуҫлӑхӗсене проектсем паянхи кун хатӗрлесе пӗтӗм поселени участвовать тума тӑрӑшмалла. Кашни поселени пӗр проектпа хутшӑнма пултарать ҫак конкурсра. Вахитов урамӗнчи ҫула юсасси ҫинчен чи малтан обществӑлла канашра сӳтсе явнӑ. Ӑна ял пуласлӑхӗшӗн пӑшӑрханакансен пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем инкеке лекнисене пулӑшма страхлакан касса тунӑ. Кашни ҫемье ҫулсерен унта пӗрер пин тенкӗ хывать. Сӑмахран, пушарта шар курнисене тӗрев параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗренӳре пиллӗк паллӑсемпе кӑна ӗлкӗрсе пыракансене, пултаруллӑ спортсменсене, ӑста педагогсене хавхалантараҫҫӗ. Обществӑлла канашри хастарсем тӑрӑшнипех ялти паттӑрсен аллейине ҫӗнетнӗ, палӑксене юсанӑ, йывӑҫ-тӗм лартнӑ. Асӑну комплексне йӗркене кӗртме усламҫӑсем миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Халӑх пуҫарӑвӗсене пурнӑҫа кӗртме тӗрлӗ бюджетран тепӗр 2 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. 890 пин тенкӗ ял ҫыннисем пуҫтарнӑ. Шӑнкӑртамсем кунпа кӑна лӑпланса ларасшӑн мар. Ҫитес ҫул вӗсем хуласене хӑтлӑх кӗртмелли федераци программине хутшӑнас кӑмӑллӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Надежда Андреева, Владимир Синдеев.